simple vaso con hielo, lima y hierbabuena pudo conquistar el mundo? ¿Qué tenían los puertos de La Habana que transformaron un remedio de corsarios en un símbolo de placer? ¿Y qué historia respira realmente cada sorbo de mojito? Imagina un mediodía de verano en el Caribe. El aire es denso, salado. En las calles empedradas, un murmullo de tambores y voces mezcladas flota entre el calor y el olor a caña. Un vaso de cristal descansa sobre una mesa de madera gastada. Un puñado de hojas verdes recién cortadas se aplasta con calma. La lima chisporotea al contacto. Un chorro de aguardiente ronco cae sobre el hielo. Nadie lo sabe aún, pero esa mezcla ligera y perfumada está a punto de cruzar océanos y siglos. ¿Quién habría imaginado que uno de los cócteles más refrescantes del mundo nacería en medio del calor sofocante, el olor a pólvora y el sabor salado del mar? A comienzos del convulso siglo XVI, los mares del Caribe no eran un paraíso turístico, sino un auténtico campo de batalla flotante. Fragatas y galeones surcaban aquellas aguas cargados de riquezas, cañones y ambiciones imperiales. Era una época en la que corsarios y marinos españoles compartían la cubierta bajo un sol inclemente, enfrentando enfermedades, motines y batallas a cañonazos. En ese contexto hostil surgió algo inesperado. Antes de que existiera el mojito como lo conocemos hoy, ya circulaba una mezcla rudimentaria. Aguardiente áspero, el antecesor del ron, combinado con jugo de lima, azúcar de caña y hierbas silvestres. No era un cóctel pensado para el disfrute, sino una especie de remedio improvisado. La acidez de la lima ayudaba a combatir el escorbuto. Las hierbas calmaban dolores estomacales y el alcohol no solo desinfectaba, también levantaba la moral de hombres que pasaban meses en alta mar. La historia oral cuenta que corsarios ingleses, entre ellos el célebre Francis Drake, llegaron a La Habana con una bebida llamada el Drake. Era un trago fuerte, punzante, casi medicinal, que servía tanto para celebrar una victoria como para sobrevivir a la dureza de la travesía. Nada de copas elegantes ni sombrillas de papel. Se bebía en jarros toscos de madera, sostenidos por manos curtidas por la sal, la cuerda y la guerra. Con el tiempo, lo que comenzó como un brebaje de supervivencia fue refinándose. El aguardiente dio paso a un ron más suave. La lima se convirtió en un ingrediente estrella y la hierbabuena, fresca y perfumada, aportó ese toque que hoy reconocemos al instante. Así, lo que alguna vez fue medicina de guerra, terminó transformándose en un ritual de placer, en símbolo de frescura y uno de los cócteles más emblemáticos del mundo, el mojito. ¿Qué tiene este cóctel que lo hizo irresistible para el mundo entero? Durante las décadas de los años 40 y 50, Cuba no era simplemente un destino turístico. Era un símbolo de libertad, arte y vida intensa. La isla brillaba con una luz propia, convirtiéndose en el epicentro más vibrante del Caribe. La Habana, en particular, latía al ritmo de la música que escapaba de cada esquina, mezclando son, jazz y bolero en una sinfonía única. Era un refugio para artistas, escritores, músicos y viajeros de todas partes del mundo que llegaban atraídos por su energía magnética, en busca de ritmo, ron y poesía. En medio de ese torbellino cultural, hubo un nombre que quedó para siempre ligado al mojito, elevándolo de bebida tradicional a leyenda internacional. En las paredes del icónico bar La Bodeguita del Medio, su firma aún permanece como un testimonio vivo de aquella época, acompañada de una frase que se volvió inmortal: May Mojito en la bodeguita, May Daiquiri en el Floridita. Ese instante marcó un antes y un después. El mojito dejó de ser un tesoro local para convertirse en un embajador líquido de la cultura cubana. Emprendió un viaje que lo llevó más allá del malecón,
Primero a los lujosos hoteles de Miami, después a las terrazas parisinas bañadas por la brisa del Sena, a los pubs londinenses que mezclaban tradición y modernidad, y finalmente a las playas exóticas de Tailandia, donde se servía como un sorbo de frescura tropical. En su travesía por el mundo, el mojito no se quedó quieto. Se transformó, se reinventó y se adaptó a cada cultura sin perder su encanto. Lo prepararon con ron oscuro, con azúcar moreno, con frutas exóticas, con hierbas inesperadas e incluso en versiones sin alcohol. Cada país lo hizo suyo, pero sin alterar aquello que lo hace único. Su frescura inconfundible, su equilibrio entre dulzura y acidez, y esa sensación efímera, casi mágica, en la que el tiempo parece detenerse con el primer sorbo. El mundo entero lo adoptó como un clásico atemporal. Sin embargo, su alma, esa esencia que lo hace inolvidable, siguió siendo profundamente cubana. ¿Qué hace que, después de tantos siglos, este cóctel siga conquistando vasos en cada rincón del planeta? Quizá la respuesta esté en su sencillez, o tal vez en esa capacidad tan suya de transformarse con el tiempo sin traicionar su alma. El mojito no se impone, se adapta. Acompaña veranos, fiestas, tardes lentas y noches infinitas, siempre con la misma naturalidad con la que el hielo se derrite en el vaso. Hoy existen miles de versiones, con fresa, mango, maracuyá, jengibre, albahaca, pepino o incluso sin alcohol. Cada país, cada ciudad, incluso cada bar, le imprime su propio acento, su aroma particular, su ritmo. Y aún así, hay un hilo invisible que conecta todas esas variantes. La combinación original de lima, azúcar, hierbabuena, hielo y ron. Esa base es inamovible, casi sagrada, y es lo que convierte a este cóctel en un clásico que no envejece. Presenciar su preparación es parte del ritual. Hay algo casi hipnótico en ese momento, el golpe seco del muddler machacando la menta, liberando su fragancia, el tintinear del hielo cayendo en el vaso, las burbujas elevándose lentamente hasta formar una espuma viva, como si la bebida respirara. Es una pequeña ceremonia sensorial que seduce antes incluso de probarla. El mojito no necesita grandes campañas publicitarias ni discursos rebuscados. Se vende solo, con su frescura inconfundible, con esa sensación de libertad y ligereza que transmite cada sorbo. Es un símbolo de verano, de terrazas abiertas, de conversaciones que fluyen sin reloj, de risas que se escapan con la brisa. Y aunque su origen se remonta a las calles y playas de Cuba, hoy ya no pertenece a un solo lugar. Pertenece a quienes lo preparan con cuidado, a quienes lo brindan con alegría y a quienes lo comparten alrededor de una mesa. Porque más que una bebida, el mojito es una experiencia, un instante de frescura que atraviesa fronteras y generaciones. Y ahora sí podemos responder aquello que dejamos en el aire. ¿Qué respira cada sorbo de mojito? Respira mar y memoria, remedios de corsarios y risas de barrio, brisa en el malecón y noches que no corren. Respira una isla que aprendió a mezclar su historia con lima, azúcar y hierbabuena. Y por eso, cuando el hielo canta en el vaso, el mundo entero escucha. Cheersy. Cada trago tiene su historia. Si te gustó este viaje, suscríbete y dinos si te gusta el mojito en los comentarios.